la presencia de Dios en tu vida. Entrega tus cargas a Dios. Cuando entregas tus cargas a Dios, su paz llena los espacios que antes ocupaba tu ansiedad. La paz es eterna en Dios. La paz que Dios te da no depende de las circunstancias, sino de su amor eterno por ti. Dios es tu refugio. En medio de la tormenta, recuerda, Dios es tu refugio y su paz es tu ancla.